Dapat paket dari Hippo Power Bank. Hippo Power Bank ini menang kuis langsung dari Hippo Power Bank. Paketnya dikirim ke rumah. Sini dek, mau di unboxing. Wow, pintar dia. Hippo. Kita unboxing dulu ya. Bentar. Mas dek. Was. Pisau tajam. Kardusnya sangat tebal guys. Di dalamnya masih ada lagi. Waduh. Di luarnya Hippo, di dalamnya Hippo. Dan itu lagi banyak sekali punya. Ini nggak bisa diedit nih, ini soalnya langsung dari YouTube, nggak pakai diedit, langsung dari fitur aplikasi YouTube di handphone, record, no edit klub. Udah. Unboxing no edit club. Dalamnya masih ada lagi. Sangat aman sekali saudara-saudara. Cila, ngapain kamu? Ini sangat rapat guys. Akhirnya terbukalah Hippo Snow White 3.
Hippo Snow White 3. Snow White warnanya putih ya, tapi ini ada yang hitam nih. Snow White Niger 10.000 mAh, sudah termasuk kabel micro. Fiturnya over discharge protection, power protection, over current, pokoknya yang over bisa dihandle sama dia, overheat, overtime, lembur. SDC Smart Detect Charging, ini dia lagi berkutat. Flight friendly, ini bisa dibawa naik pesawat terbang nih ya. Kalau dilarang naik pesawat terbang, sama pramugarinya tunjukin logo ini, flight friendly. Snow White 3. Di belakang ada detailnya, sangat detail. Spesifikasi inputnya segini, beratnya segini. Black, hah? Saya mendapat yang warna black. Fleksibel untuk ini. Slide. Forward. Black. Hippo Snow White tapi black. Buatan Cina guys. Oke. Ini Snow White tapi black, kita lihat ya. Maksudnya gimana ini? Snow White Niger. Snow White Negro. Oke. Betul saja, black. Ini powerbanknya Hippopotamus alias kuda Nil. Di sini kalau garansi resmi ada ininya ya, ada stiker hologram bulan 3 2019 tuh, flight friendly, boleh dibawa naik pesawat. Itu black. Wah, ada kartu garansinya guys, karena ini resmi jadi ada kartu garansinya. Hippo Collect Point bisa diservis di sini. Bekasi ada, Kuta ada, Manado, Madiun, Sorong, keren. Ini dia cara pakainya powerbank, kayaknya semua orang udah tahu pakai powerbanknya. Hippo Snow White tapi hitam. Garansi 1 tahun. Pengguna harus menunjukkan kartu garansi pada saat mengajukan garansi. No. Harus mengajukan kartu garansi nih. Kartu garansinya ini. Oke, jangan sampai hilang. Ini kabelnya micro USB guys. Padahal handphone kita Type C, tidak bisa pakai ini. Wah, dalamnya ada apa lagi? Tidak ada, kosongan. Oke deh, Snow White yang black. Saya dapat Snow White tapi black. Tapi setidaknya kabelnya white, kabelnya nggak black nih. Jadinya black and white. Ini kalau beli di toko 159.000. Sekarang lagi diskon 139.000. Coba lihat barangnya. Ini ada power, tombol power, pencet. Ada yang nyala nggak? Oh, ada yang nyala tuh. Tombol power dipencet, ada yang nyala. 2. Ini ada out 1, out 2. Bisa buat 2 handphone. 2 ini apakah kecepatannya sama, kecepatan ngecasnya ataukah beda? Yang satu 2,1 ampere, yang satu sama-sama 2,1 ampere. Yang ini 2,1 sama-sama 2,1 ampere. Produk ini memiliki ini
2,1 ampere 2100 mAh. Dipencet lagi, nyala. Oke deh, sekian reviewnya. Ini kalau ngecas dari sini. Thank you, dadah.